on one condition, before I fit give her the document, make she no still dey suffer. She need to piss put. If she piss put, my side go good, her side go good. I'll give her the stuff. You are mad. I dey mad. You are very stupid. Precious, who give you mouth to take dey curse me? You are mad. I am your doom. You understand? I am your doom. You no fit be my doom. The very first day wey you visit native doctor as a human being, just know say comedian Skeska and Funny Gabenaz are your doom here on earth. Except say you no use am harm anybody. Which fucking document? Oh, you forget say na my name dey all those documents. And so fucking the land, na my name dey, your store, na my name dey, everything, na my name dey. You don forget? Wait, I don't understand. You don forget? Come now, come. Wait. No where you carry me go. Na my name dey those documents. Wait now. That's so loud. They are mine. They are mine. I go sell am. Give me this pot. Give me Leave her, leave her, leave her, leave her. Leave her, leave her, leave her, leave her, leave her. Leave her. Good day, ladies and gentlemen. Support gay comedian Skeska, aka the Master Planner, with my brother. Funny Gabenaz. What's that your name again? Veronica. Veronica. Veronica, how are you? So what I want you to just, I want you to express yourself right front of the camera, and I've always promised myself that I will join you to fight this battle to the end by the grace of God. So what did you tell me on phone this morning? Like, right now I'm in pain because as my only survivor, this guy Kingsley have locked my store. Like, that store is the only thing I have left in this life. Okay. That store is my life, is my everything. Okay. I don't even have any other thing again. This guy have the rights. He have the guts to lock my store. I don't even know what to do. That's the reason why I'm here. Are you the owner of the shop? Yes, I'm the owner. It's your money. Yes. Everything, and you get am. Yes. He never supported you to open that shop. Because I remember the very first video you said you were supporting him with your little shop that you were having. Yes. So that means at that time, he never would get anything. No. So why will he have the right to go and lock your shop? I don't really know. I don't know. I'm just so confused right now. All right. The thing is, the very painful part of it now is the document of that land. You bought the land, right? Yes, I bought the land. She said the document of that land and the store, everything is with the guy. Based on love, give the guy make hold am. So right now, let us try. Let us go inside and see reasons why the guy have to lock the store. You understand? Moko, cameraman, follow me. Where this guy sef? Lock that gate. Where is he? Where is he? Who dey? Veronica, you get mad. I don warn you about this evil boy. You no dey hear. Na you be evil boy. Na you be evil boy. These two evil boys, I don't know what you for meet them. Oga, why they bring all those people come my house again? Oga, na you be evil boy. You no dey hear word. Na you be evil boy. Which evil I do? Until you remove hand for evil, I will continue to haunt you. I am your doom. You understand? I am your doom. You no fit be my doom. The very first day wey you visit native doctor as a human being, just know say comedian Skeska and Funny Gabenaz are your doom here on earth. Except say you no use am harm anybody. You understand? You don talk to the fan finish. Bros. You don talk to them finish. The clear fact is, how many times I don warn you say if you dey come my house, no dey come with this bastard wey dey video me. Na you be bastard. Na you be bastard. If you no be bastard, you for no go into ritual. You be bastard. If you no be bastard, you for no go bastard in the morning. You be bastard in the evening. You be bastard in the afternoon. Una just dey jobless. Okay, I dey jobless. Una too. I see say una dey jobless. I dey jobless. Una no get anything to do with una life. Una dey jobless. Between the both of us, who dey jobless? Na you wey dey poke nose for another person matter. You wey be say girl dey buy boss out for. Yes, gone are those days. See am. Gone are those days. Can you walk? Can you walk? You see point. You see reasons. Oh, dem don already dey use am laugh me. Yes. You see the point? Wetin make me go do wetin I do? I deserve. Now they point me finger. I'll bend your finger if you point me. Blow your mouth for here. See, one your brother abi, I don't know who be to you. What is this called? Kiss me or whatever you call yourself. Yeah. I'm not here to barter words with you. You understand? See, if you talk for I'm not shameless. I'm not, if you talk I'm not here to, I'll blow him mouth. Because you not there for the first place. Men not just talk. I'm not here to talk with you or to be dragging words with you. You understand? The reason why I actually came here is why you go lock her shop. If you don talk shit finish, shey you see that door? Yes. Pass am, make all of una get out. Ma pass and get out. Yes. You are mad. You are very stupid. Okay, that is the extent when you take dey curse me. Yes, you are very stupid. That nonsense wey you dey on, man. If you try am here, I no really come here to come follow you. Talk to I no really come here to come follow you. No dey push me on another level. You no reach to touch me. Me and you finish. We are dying. Leave her, you know say nothing dey okay. Leave her, leave her, leave her. Kingsley, I beg you with the name of God. Go inside, bring my document for me. I don't have time for this your nonsense, okay? Oga. Hey, which fucking document? Oh, you forget say na my name dey all those documents. And so fucking what? The land na my name dey, your store na my name dey, everything na my name dey. You don forget? Wait, I don't understand. You don forget? Come now, come. Wait. No where you carry me go. Na my name dey those documents. Wait now, that land. They are mine. They are mine. I go sell am. You sell am? Yes, na even her mama. But you told me that you were the one who bought that land and everything. I bought the land with my money. Yes. I did it because of love. Just because I love this silly boy. That's why I put his name. Yeah. Okay, wait. Wetin I dey do now so na still because of love. Because I love you. Wetin you dey do because of love? Yes, na make money dey, make she take live good life when she wish herself. Na make you dey use her blood to dey make money. You are a very stupid and diabolical person. Na just 1 year remain. I would say una patient. 1 year. Una spoil my plan. Make she suffer for the next 1 year. Make she suffer for the next 1 year. She never suffer 6 months. How many years be 1 year? No, no, no. Year don end now. Kingsley, you don't have conscience. I no get conscience. You be wicked person. You are very, very wicked. I don tell you. You no dey problem for this matter. You no know how this matter take start. You too dey wicked. See, talk to your brother. Kingsley. Talk to your brother. Go inside and give me the document. I no dey go anywhere. Which document sef? Document wey carry my name? Her mom don even dey call me, dey beg me. Her father propose, he carry her give me, hand over am. If papa hand over am give me, say yes. Yes, because I love you and I introduced you to my parents, right? Yes. So what are you saying? Wait, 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 wait. This whole love issue come go the extent you took him to your parents. Yes, because I trust without checking him first. Which check? We don never trust the loyalty of a poor man. Never trust the loyalty of a poor wretched man like this, like you. You see you now. Girl wey dey try for herself, trust you, carry you, say, okay, fine, let us help you. Go carry you meet papa. At the end, now make I just dey let you dey explain all this rubbish. Kingsley. I know where I dey calm down. Kingsley. The worst mistake wey go happen na for say dem give poor man money. Poor man money. Very big, very big mistake. Yes. Why will you, because of love, you bought a land with your own hard-earned money? After buying that land, you go write your boyfriend name, one stupid boy wey no get sense. See, come carry your brother comot here. Oga. Carry your brother comot here. You are not yet to shout. Yes. You are not yet to shout. Since I dey calm down, I dey cool. You and I know say you are the one that cause all this thing. I dey calm down, I dey cool. Yes, because I still love you. That's why I just dey, because I know how to handle this kind of matter. Oga. Because if I know say I dey come, boys for don full my house wey go like beat una. Oga. I go dey come, I go dey come every day. Every day. Abeg, arrange the boys here, make dem beat me. Yeah, because of you, I go buy gun. No wahala. By the time I don blow your left leg, your man go dey. When you don dey wheelchair, you no see leg take come my house again. Veronica, you are the cause of everything. You are the cause of all this. Stop pointing me finger. Which, you get me? I say, dey hold me. Wetin be your problem now? No hold me again. Go inside. Get out from here. Where you dey go? Okay, you lock that place. I leave am. You lock am. Leave am. You lock am. No wahala. Everywhere good. Go and give us the document. Okay, fine and good. Na fair reason now. Go give us the document. Wetin you dey reason? Which kind, you dey use us play? Na you get am. If na your sister, dem do am this thing. This matter no concern you. If na your sister, you do am this thing. Na because of she, I go dey reason whether maybe I give am, but I don't want make this girl suffer the way I take dey suffer. Because now I would say she no go bring you into this matter. You and this your Igbo brother and this mumu cameraman. Okay, wey dey video me, una go dey put me online. Online don even hear the matter. That's why I want to show, I want to pay her back. How you for feel? I want pay her. No dey point me. How you for feel say na your sister na dey in pain for the past 6 months? Blood go dey come out for her body for the past 6 months. For the past 6 months, each week she will experience that for the past 6 months, and her boyfriend wey she claim to love na dey do am to her. How you go feel? Na love na, as far say the boy say the thing go stop. As far say I dey enjoy the money, her mama dey enjoy the money, her papa, all her brothers, I don send them go school. I buy car for her papa. Okay, sorry, sorry, sorry. Which kind lie? Which kind lie? Your mama dey fly for Which kind lie be that one? Oga, all wetin you do so, other boys dey out there dey do am with genuine money. With genuine money. With hard work. Why she no go find genuine man? No, Oga, go bring the document come. If you dey come, bring the key, bring everything of that house. I see. If you no bring am, now you fit get issue. I will bring am, maybe you no get issue. The fear wey I get for God, I go bring am come. You go bring am come, go bring am come. Mona wait o. Mona wait o. I dey here dey wait for you. I dey fear you. Kind nonsense be that one. Can imagine, you go love boy, love boy. You see, even to girls, Even to boys, don't ever love a girl because love wan carry you go where you no know. You go buy land, the only land wey you fit still buy, you go use your girlfriend name. Except say you wan buy am for your girlfriend. Yes, don't you ever love a guy and buy land. Shut up. I say I wan give you document. You still dey carry dey talk to this guy dey craze. Wetin dey worry? Wetin dey for my back? This guy dey craze. So where the document? You go carry pot come outside. This guy. See. I no know why you fit involve your brother for this matter. Wetin you dey use this document dey do? This pot dey do? On one condition, before I fit give her the document, make she no still dey suffer. Because if I give her the document, na only me go come dey suffer the suffer. So she need to piss for this pot. She need to piss put. If she piss put, my side go good, her side go good. I'll give her the store. I dey mad. You are very stupid. Precious, who give you mouth to take dey curse me? Curse am. Because I dey with these two cockroach. Oga, you are the cockroach. You are the lizard. You dey point me. You know wetin go happen? Go bring the document. 'Cause we want to see the document and the key and everything. Na your name dey the document. Wait, oga, dey talk. Na your name dey the document. Go bring am come before she go piss on this thing. Go bring am come. You go take our own also. Na childish. Okay, na you, okay, na you come get sense. Yes, na once she piss, na you come get sense. All of us dey here. I just jejely go keep my pot for my cool place. Give her document. I dey enjoy my life. She dey enjoy her life. If she want come back, she go come. Bring the document and everything. She go piss on this thing. I ready to accept her back. Okay, wait. Yes. You know the last part. We'll talk as a man. You no dey shout. Calm down. I will do whatever you want her to do for you. You understand? You know the last time I broke that pot, yeah, and you said you are complaining that all your money went down. Yes. I will not break this one. Calm down. No, now, I need to secure am. It's okay. Because that one, yeah, that one, you betray me, you know. It's okay. It's fine. After everything wey we talk, we bargain. No talk now. Fool, you make a fool of me. I'm sorry. So that's why I dey vex for you. Now, wetin you want? Why you want make this girl piss put? Make she piss put. The thing wey I do, the repercussion don already dey. Wait, Veronica, you want make I die? No. Okay, you go die. You want make I die, Veronica? If you even die, better pass. If I die, better. Yes. E be like say you no know say na your life na dey use. You no even deserve to live. Okay, she go still die too. If I die, she go die now. She go die. Wetin make you feel say go die? Her mama don dey call, dey beg. Na because say the love wey I still get for your family, that time when I no get nothing, dem dey show me love. So na still that same love I just still dey. If not, I for just go extend. I for just go higher. I for no even need her urine. Na to just kidnap her, force her, beat her, piss, shit. Everything go full this pot. But I just want to do am in a peaceful way. The native doctor wey do am for you, the native doctor wey do am for you, no tell you say she need to do am on her own willingly. On her own willingly. This one, e get some kind stage where something go reach, dem force her do am. Eh. Yes. Eh. Na because say I just still love her. So you just wan make she piss put. No near this pot. Wait, you wan make she piss put and make e take renew wetin you don do. Renew am because time wey dem give me don dey last. Okay, after that time now. After that time, you go die, abi? Say she no dey serious. After that time, you go die. See, tell. Alpha, mo wait. This door no dey lock. This door no dey lock. Leave am, leave am, leave am, leave am, leave am. Go back. Leave am, leave am, leave am. This door no dey lock. Na you get house. That's why you no be the one enter. Leave am, leave am. I think after the time wey dem give you, you go die. Yeah. Mo wait for you, make you die first. Me die. You go die. Na she go first die. Na you go die. Yes, sir. I think you go die. You don already talk am with your mouth. I will stone this pot for your head. Try am. If you try this nonsense, wey you try. If you no dey fear me, give me now. Put am for my hand. Give you. If you know say you no dey fear me, I think say power pass power. Put am for my hand now. Power pass power, but I no go give you. I even think say you dey mature. I also say you be small pikin. You just grow pass your age. I go pass my age. Yes. How you make her come dey buy boss out for you? If you really get shame, if you get shame for body, why girl go dey buy boss out for you? Shameless man na you be. Wait o, people. At the age you go dey the same person wey be say e dey buy you boss out, you use the same person to dey make you be very useless. Funny guy be nice. Every boy dey find girl wey dey support. Dey find girl wey their family dey support boy. You see, you say you no appreciate am. Veronica, I don too suffer for If I come here again, see, I no wan see for I will carry war come here. That store I no go. If I come here again, You dey stranded. I know say na that store be your If I come here again, your source of income. Na me force that store. Are you make mistake? You go carry, you go because of love, buy land. Buy which store you force? Boutique and everything. Which store you force? Liar, liar. Your store be like that before. The same store wey dey feed you. Na dey point out of you wan come for me. You lazy human being, weakling like you. The same store wey dey feed you before. Give me this pot. Give me. Leave am, leave am, leave am, leave am. Leave am, leave am, leave am, leave am. Leave am, leave am. Leave am. Alpha, come out, come out. Cut out the nonsense now. Alpha, come outside. Leave am. The pot don dey safe. No wahala. Come try nonsense wey you wan try now. No wahala now. You know the reason why I no touch you? Na the girl na dey very stupid. If she no dey very stupid, she go buy land with your, you buy land with your money. You open store with your money. You buy clothes for inside with your money. You call that boy name put. I see. You are very stupid somebody. Are you dey make me dey feel this embarrassment? Oga, I'm giving you 24 hours. 24 hours now they give you. Just dey carry that pot dey run. Because anytime I meet that bag, go break am for your head. Mo dey go. Let us go and strategize. Let's think. I'm the one wey dey do so.